Zanc yie gatv ga'naaiv ndaangc. Yietc nzunc yaac gatv mv nzengc. Gatv zuqc horpc daic deix. Daaih ngaanc, daaih ngaanc. Naaiv mbuo heuc ndiangx-normh ndaang nyungc. Mbuo deic-bung heuc duqv mbuo mienh waac hiuv yaac mv hiuv. Ndiangx-normh ndaang naaiv mv baac daaih yiem hnoi dorh daaih lorqc. Mbuo mienh nor, ziouc mv gengh nyanc oc, mbuo yiem mbong, mbuo yiem mienh mbuo hiuv duqv nyanc. Mbuo yiem mbong wuov deix mbuo daaih mv gengh hiuv duqv nyanc. Gaux loh naaiv. Daaih zoux jiex nyungc nyei gaux. Daaih ninh mbuo zouv deix ganh hietv, zouv nongh hietv. Longc duqv jienv hnangv, mv zuqc longc camv. Longc camv daaih wuov nyanc ga'naaiv ndaang hnangv, mv duqv seix mbiauz nyei orv. Hietv zoqc zoqc nor, ga'naaiv ndaang zoqc nor mbuo nyanc orv. Ga'naaiv ndaang camv nor mbuo nyanc ga'naaiv ndaang. Orv zoqc nor hietv ga'naaiv ndaang camv. Orv camv nor hietv ga'naaiv ndaang zoqc. Zoux nyanc zoux hopv maiv mienh haih zoux. Yie naaiv mv haih zoux nyanc zoux hopv nyei mienh, yie mv dauh nor. Nyanc haih nyanc nyei, maiv haih zoux. Nyanc nor henv oc, yie naaiv dauh naaiv nyanc henv. Zoux nor mv haih zoux aqv, nyanc nor henv dorh. Zoux mv baac nyanc zoqc. Zoux dongh mv dauh naaiv, mv dauh naaiv zoux, zoux nyanc zoux hopv ninh benx wuov zoux zouh mienh. Zoux cing-jaa yaac ninh mingh zoux zouh. Mbuo loz-hnoi gorngv factory wuov. Zouh jien dongh ninh aqv. Naaiv ndaangc naaic, ziouc duqv zaqc gaatv muonc cun, gaatv muonc cun daaih, maaih nyaaih mienh maiv dorngx nziuc, maiv nyaaih mienh horpc nyei mv zuqc nziuc. Nyei mienh mv maaih dorngx njiec loh, gapv muonc daaih. Gapv cou deix maaih dorngx njiec. Baac nyungc normh nor, nyungc normh nor zuqc zin daaih nor, caux jienv orv zin faauv daaih nor nyanc duqv. Faauv nyei, se gorngv mv zin faauv nor, se naaiv nor zouv daaih nyanc mv bieqc. Mbuo hnangv nor ngaanc muonc daaih nor zorpc jienv. Yie korv mbuo naaiv hec hnangv mbuo korv ninh aqc deix gorngv, Mbuo lauh aqv. Ninh gorngv da'biauv korv ninh, korv mv haiz ninh. Ninh korv mbuo nor duqv, mbuo korv ninh korv mv duqv. Mbuo naaiv benx ong mingh nyei, nyanc haaix nyungc yaac maiv nyaah nyanc mv bieqc, zuqc wuov gapv muonc nyei. Gapv yietc nzuih hnoi, hnoi naaiv benx taaix loh. Benx taaix nyei loh. Benx 16, 17, 13 taaix nyei loh. 17, 13, 17, 13 taaix. Jeiv yaac daaih gorngv 70 mi'aqv. Maiv nzaaux mv zeiz saa-nziex camv haic. Nzaaux nzengc daaih dangh ninh hiuv sieqv haic cong. Zanv lungh yaac daaih gau la'kuqv nzengc mi'aqv. Zanv meix yaac la'kuqv nzengc mi'aqv. Maiv jangx taux maiv gorngv loh. Cuotv daaih mv nangc ndongc haaix yaauc aqv. Zuangx naaiv yaac mv zuangx, haaix nyungc yaac mv zuangx. Yietc se yaac mv zuangx yie. Haaix nyaam bun jienv dongh gaam yie, ninh gorngv, ninh gorngv mbuox yie, yie meih zuangx dongh gaam, yie bun dongh gaam, yie gorngv zuangx laac zuangx daaih, daaih deix meih fuqv, meih ganh yiem biauv fuqv. Yie mbuo naaiv daaih zuqc longc 60, 50 pau taux meih fih hnangv. 20 lengh kau Hnangv nor yaac lorqc, hnangv nor yaac daaih fatv deix mbuo mv dungx go. Mbiauz naaic daaih fatv ndau, juiz naaiv, juiz naaiv daaih haaix lorz Maaih zoux taux ndiev baengh nor, mv youz ndiev. Maaih nyei mv lorqc. O, maaih cing doic, cing doic naaic meih zuqc daaih saax daaih nyanc naaiv. Cing nyei naaic kuv nyei oc. Mbuo deic-bung wuov naaic zorqv daaih nyanc wuov. Naaiv mbuo deic-bung naaiv, naaiv mbuo naaiv jangv yaac naaiv jiex daaih naaiv, mbuo wuonh daaih liemh mv deix naaiv nyanc nzengc aqv naaiv. Mbuo deic-bung wuov. Mv deix naaiv nyanc nzengc, maiv dorngx zengc. Naaiv jiex naaiv yie mbuox naaiv, hiuv daaih liuz mingh, mbuo buov douz douz taanx nor, biaa douz taanx cuotv daaih buov mv bung nzaangc naaiv, buov mv bung yaangh, mbienv daaih buov gu'nyuoz maengx, buov daaih dapv jienv haaix ndongh, buov buo ndongh wuom gaax liuz naaiv meih nyanc duqv bieqc nzengc, ok. Mbuo nyei maaih nyaah ziangh hoc nyanc duqv bieqc nzengc. Ih zanc naaiv mbiauh jiex naaiv loh, ninh gorngv naaic loz-hnoi. Ih zanc nor meih hiuv cuotv daaih liuz kungx mbiauh jiex caux jienv ndomv hnangv. Liuz meih zorqv nzaaux nzengc daaih liuz, hngaqv daaih liuz, buoz-ndoqv buoz-ndoqv ndau naaiv hnangv. Liuz ndau naaiv ndau naaiv liuz meih zorqv daaih zinh laapc nzoih laapc liuc hietv jienv zinh faaux daaih benx wuov, benx wuov orv-faauv mingh kuv dingh wuov. Mbuo gunv zoux maah, yie mbuo nyanc camv haic loh, maiv daaih zoux lorqc naaiv, naaiv yie ganh zoux. Zinh naaiv mbiauz nyei, orv-faauv. Jangx jienv mbuo haiz liuz hiuv mbiauz yaac duqv nyei, da'faanh mbuo hiuv cuotv ndoqv mbuo nzaaux daaih, daaih faix nyei liuz, zinh daaih hnangv mbuo zinh orv-faauv nor, zinh faaux daaih nyanc kuv nyei oc. Daaih faaux nyei, nyanc kuv nyei. Maaih nzaeng maaih mbu'naaiv hnangv. Maiv faix, maiv faix. Maiv faix. Maiv njoux la'bieiv faaux. Gorngv za'naaiv daaih taux hitv lorqc. Za'naaiv heuc maiv daaih. Mbuo hitv nyei baac. Cuotv daaih ninh mbuo taux daaih hitv lorqc. Meih gapv, meih ziux daaih cen bieqc mbuo cingx daaih. Hiuv deix ninh buatc lorqc, hiuv deix yie bungx ninh mangc. Ninh buatc yie, jang meih ziux deix ninh buatc. Meih yie naaiv gorngv jienv waac mangc jienv ninh buatc, buatc. Ih hnoi naaiv maaih meih youz mbuo, ih hnoi, norm lorqc. Yie zuov. Nzueic hnangv, nzueic hnangv meih auv. Meih laaic gox jaam ndaauv hnangv mv nzueic aqv. Hnangv meih gox, mbuo yietc zeiz jaam wuov. Yietc zeiz gox yietc zeiz nzueic. Zeiz gox zeiz taux. Zungv gox nyei maah. Yie hopv nyei. Mingh nyei aqv. Mingh nyei aqv. Mangc naaiv, meih yie naaiv ziepc mbuoqc naaiv. Haiz daaih mangc gaax, gaux maiv daaih nzauc. Nzaaux daaih huv nzengc nyei aqv. Mv zeiz cong jiex. Dangh gaux nzaaux, mbuo i paaiv mbuo i dauh, mbuo kaav liuz piv deix i maengx daaih. Hietv deix ba'diu, maaih wuov ผักกูด naaiv, an deix ผักกูด, an deix jiex-biouv. Yie njaaux mbuo zoux, njaaux gorngv maiv, mbuo zoux maengx wuov, maengx daaih mingh yaac mbiauz nor, zorqv mbiauz nqorngv guaix jienv nyei. Mbuo longc zouv, dongh zouv, zouv hietv dongh gorx daaih daaih mv zouv. Meih mv jangx meih dauh. Heuc mbuo mingh yaac mbiauz zorqv mbiauz nqorngv, ziouc qiex zorqv nyutc doqc gau, nqopv jienv hitv duqv zoux nyanc aqv. Longc daaih maaih gengh huonx jiex nyei. Yie mienh loh. Yie duqv laaix. Yie laaix kaav naaiv daaih yie zouv naaiv nyanc ndaangc aqv yie. Hnangv naaic, meih daaih mangc gaax, ndau deix mbuo daaih ga'naaiv hnangv nor wuov. Naaiv mbiauh longc dorngx hnangv, ndongc naaiv naaiv baeng baeng aqc nyei naaiv. Mbuo longc diuh hlaang hlo nyei, zuqc 40. Naaiv deix naaiv mbuo la'baeqc daaih naaic mv buangh zuqc laaix naaiv. Meih buangh naaiv mingh, mbuo longc deix diuh hlaang naaiv, ninh yiem guinh gau hnangv mingh mi'aqv, mv zeiz longc diuh hlaang maaiz diuh hlaang 50 pauh. 50 pauh, zoux diuh gaanv naaic, zoux diuh gaanv naaic faix lorqc. Ninh mbuo naaic diuh gaanv naaic zoi. Yiem nzangv naaic diuh hlaang mv zuqc longc hlo weic zuqc mbuo gan jienv ninh mingh aqv, dorngx aqv. Mbuo maaih jauv, mv maaih jauv nor, mv baac mv caux jauv. Mv baac meih mv maaih jauv nor, zorqv ninh baaux nzangv nor. Meih zorqv ninh baaux nzangv nor, maaih jauv, maaih jauv lorqc. Maaih domh jauv, zuov jienv meih gaux bieqc jauv nor. Naaiv mbuo nyei domh ziouv aqv, mbuo mbatc liuz naaic, mbuo deix maiv lamh dorngx mbatc aqv. Maaih gauh hlo longc mbuo. Zorqv liuz domh ziouv liuz naaiv, mbuo maiv lamh dorngx kaux loh. Maaih gauh hlo naaiv, wuov daaih jangx mbatc daaih, jangx mbatc daaih, bungx da'nqaang wuov, 110 dauh nor wuov. Dauh wuov, maaih mbatc duqv, maaih mbatc duqv cuotv lorqc, nongc yangh. Dauh naaiv ninh mbiaauc nyeiz se wuov, meih wuov dauh wuov gauh zouv, mingh zingh gauh jaic naaiv. Yie tov haaix lauv faah nyeic ziepc naaic diuh. Kemv liuz dauh wuov, ninh bungx yietc diuc, ninh faaux jiex daaih, piapv daaih dauh ndiev daaih, ninh gengh hnyapv duqv zuqc hnangv, hnyapv daaih ninh bangc ngaengc nyei se gaax daaih, diuh hlaang daaih hnangv nor jiex mingh jiex daaih, daaih teix daaih guangc ndiev daaih faaux jiex laatc gorn aqv, daaih faaux cuotv ndiev. Jiex bung nor mbuo hec gaeqv guoqv njiec ndiev laatc nor, njiec ndiev ndiouh nor. Maaih gorngv maah, mbiauz faaux jiex nyei tiux njiec, njiec ndiev bung, mbiauz njiec ndiev nyei tiux faaux jiex bung. Mbatc zuqc mbiauz hungh, mbatc zuqc mbiauz domh ziouv nyei. Deix. Naaiv longx gauh, zanc naaiv mbuo daaih doix naaiv, zoux mv dauh mbiauz nyanc naaiv, naaiv hlo daic oc naaiv. O, naaiv daaih maiv nor zoux, naaiv daaih zoux soic zoux lapv. Mbuov naaiv wuonh torngv mbuo naaiv. Naaiv daaih mingh haaix guaax naaiv? Naaiv gengh baeng aqc nyei oc, naaiv mbuo deix diuh gaanv naaiv. Hnangv taux wuov zingh lorqc, meih hnangv taux zingh lorqc diuh gaanv naaic. Deix naaiv, yie naaiv duqv 40 hnyangx nor, mv baac duqv gauh haaix nor. Duqv biaa dauh nyei. Duqv biaa dauh nyei. I dauh 41, 42. Ndortv naaiv. 20, 41. 41. 41. Wow. Naaiv hlo naaiv yaac jiex ngaengc oc naaiv. Naaiv gaatv zungv gaatv zungv bieqc naaiv, naaiv doic mbiauz-kaengv naaiv. Nqaai ninh mbuo daav daav ndorm mbuo mbatc duqv nyei, camv hnyangx nyei naaiv. Ih zanc deix naaiv ninh mv nangc daaih fatv ndaangc. Ziex ziepc hnyangx maaih dauh daaih hnangv. O, naaic nduov yie ndiev nduov wuov. Naaiv yiem nduov wuov. Yiem wuov Portuguese Point. Mangc gaax meih zuqc zungv gaav zungv bieqc, oix nyanc duqv bieqc. Meih zuqc zungv gaav laaix gau daaih gaav bieqc. Naaic duqv mbu'ziex ziepc hnyangx nyei mbiauz aac. Naaiv hlo loh, naaiv mbiauz hlo. 10 hnyangx. 3 hnyangx oc naaiv. 10 hnyangx. Yie gorngv mbu'ziex ziepc hnyangx nyei. Oi, ga'naaiv zoux hlo daaih norm gorngv piqv deix i maengx daaih. O, ninh guaaih nzengc ninh jiex liuz daaih piqv. Naaiv gengh mengh ngaengc. Meih gaatv bun ninh piu deix bieqc wuov jiex gu'nyuoz mingh. Yie mangc gaax mbuo zoux domh mbiauz hnangv nor zoux aac. Yie mangc gaax mbuo zoux ninh nyei lui hnangv nor zoux aac. Meih gaav yie bung njiec gaav hnangv, yie bung dien faaux. Yie naaiv dorng njiec liuz, yie mingh bung mbuo. O, naaiv jaux hlo daic naaiv. Meih njoux, meih tengx kaav nor, kaav nor naaic ninh mv zoux jiex ga'naaiv hlo naaic ninh mv haih zoux. Ninh gorngv faaux ninh mv zoux yaac jiex ninh mv haih zoux. Ninh naaic professional, duqv gorngv ninh buatc ninh. Paaix i paaix. Paaix naaiv, naaiv paaix naaiv. Naaiv gaatv bieqc. Dauh naaic gorngv zoux hov naanc, hov naanc naaic ninh mv zoux aqv, ninh mbatc nzuonx daaih jienv naaic hnangv. Gorngv mingh zoux. Naaiv, zorqv meih nor duqv ndiev longx zungv oc. Nzueic, nzueic. O, nor hiuv duqv ndiev mingh. Laaix meih aeqv, meih haaix zanc gorngv mbuox zuov dangh nor, gengh zuov dangh duqv jaax ong biaux, zuov jaax ong biaux. Meih zanc nqaix hiuv liuz se daaih muoqv njiec gorngv. Deix ga'naaiv mbuo zorqv guangc maah. An jienv naaiv tov daaih. Mbuo maiv jauv yiem maah nor. Mbuo daaih piatv lorqc, mbuo zungv buo dauh mingh mbuo daaih piatv lorqc. Meih naaiv zuqc longc dorngx jangv nyei, dorngx hec hnangv longc. Yie mbatc duqv buo dauh, buo dauh, buo dauh.